Igamala ukuthi ngitelele sasela amanzi ngabuya ayibingu mama moto utasichu 7 ayingena Dula bakuhlale saphuma intombi zabakuhlale zayikhawule Latuveni zinxebe ziskipha kutobo stomach out ezinye zibhinqe ziskate kutobo wrap around Data sifika ezintombi kule moto wathi lo mfana ngale moto uphilo nonhleleleko bavakalela ikhathi limapha kusemva
athi uzomenzana wembi kangaka. Uyakhulula uThixo. Uyakhulula uThixo. Ungafika uThixo ngenhlanhla bathuma abantu akwenze mhluthixo. Uyakhulula uThixo. Haleluya. Wathonye wasimbonisa mhlambi akamazi kakuhle. Uma esithonye uzawuvele ngembi. Uthonye mhlawumbe umbone intente nebomvu usebusuku. Bakhonto intente ikhatha njengentente ebomvu. Ungathi umuntu uyiyellow bull uthi xa usisa tshintsha umuntu. Kodwa uThixo sizomshapha nomdiya ngo ukhulula nabantu abanjalo. Haleluya. Waya lo mfana kulo mhleleleko. Wenza isiko lendoda ePhondo ayocela intombi ngokudla isibaya. Zathatha intombi ezibhetele zalapha zafaka sitting room zaphopotha. Wathatha unomhleleleko ngoba inkangeleko yakhe akanobona. Wathathwa wakusuka kitchen kwathiwa wayokhwezela inkomo. Yakhutshwa intombi yokuqala esitting room. Yanxa isiza yoluka lomeluko kuthiwa yi-soft bread. Yanxa isondela wathi lo mfo hayi akunguye. Wathi ulemsekaleni kwakho uyakhulula uThixo. Wathi ulemsekaleni kwakho nakule meko ongamanyelwa ngabantwana bakho angakukhulula uThixo. Yes, esifini intombi. Yoluka lomeluko kuthiwa si-straight back. Yanxa isiza wathi lo mfo hayi akunguye. Wathi ulaka nomhleleleko intombi zekhapha phelile ngoku. Wathi xa isukuma lo mfo ethatha itasi egoduka wasikwa yimimbo ulaka nomhleleleko. Wathi kukhona idlavu elikhwezela inkobe ekhithini. Wathi kodwa manje umveze nokuba mbika kangakanani. Ngoba uThixo uyasigrumba izinto ezifihliweyo nokuba zimbika kangakanani. Athatha isigrumba uThixo asikhulule. Ngoba sikhathi uThixo ekhululayo. Ukulapha useceleni kwakho uyakhulula uThixo. Haleluya. Wathunyelwa inozakuzaku kodwa mabakhangela kulo mhleleleko ekhithini. Wathi xa ingena akabonakala ngoba ngowubambene umsi. Kodwa wevakala ehambisa ingoma apha emsini enkungwini ebufani. Pumalanga lolungiso. Pumalanga lolungiso. Wambamba lo mfo. Wambamba lo mfo. Eza naye ingathi ndemva ayisebule ndadebo ndisandingento yalutho sendisalolo thando endandingalwazi ngoba uThixo wethu uyakhulula. Kodwa uba kuseceleni kwakho uyakhulula uThixo. Mantsuka kwabeka usuku lomtshato kaNomhleleleko. Zamema intombi zesigodi zathi zesihambe siyohleka uzovele ngembi. Uyakhulula uThixo. Uyakhulula uThixo. Haleluya. Uyakhulula uThixo. Nakule meko yakho yokubona abantu abaphiwanga angakukhulula uThixo. Angakukhulula uThixo. Angakukhulula uThixo. Abakhona amaxesha athi nobuzonxiba umanyano lube nomkhingi ngoba uyahleba. Kodwa bakukhulula uThixo. Angakukhulula uThixo. Haleluya. Angakukhulula uThixo. Angakukhulula uThixo. Angakukhulula uThixo. Kubisekhona inkosi apho. Kubisekhona inkosi apho. Kuba khona amadoda komkhulu. Bakhona amadoda komkhulu angahamba nenkosi. Kanti enziyelengwe nokujudula lenkosi. Amadoda angakhulula uThixo. Abasikhathi uThixo akhulula.
Ngena tubakoza. Thetha Jehova. Ngena tubakoza. Thetha Baba. Xa ndivuka ekuseni Thetha Somandla. sizoza kulo mngcwabo. Thetha Jehova. Njengenkonkonyampondo. Jesus. Ndivuka ndangena egadini. Yo. Ndakha isiquma. Nkosi yami. Ndasikhanda. Yeah. Ndasifaka emanzini ebendizohlamba ngawo. Wandibuza omnye umfana ebedlula ngendlela. Kutheni uzohlamba ngesiqungu ulikholo? Yeah. Haleluya. Yeah. Yothi kulo muntu usecaleni wakho ulikholo. Ulikholo. Ndathi kulo mfo isiqungu asinanto nakhona. Yeah. Kuphela senza into yobana xa uyinkwenkwe yompondo ungabi nomkhinqi ebantwini. Exesha ndiphakame ngalo apha mfana. Indalo kaThixo. Exesha ndiphakame ngalo apha. Kuba nengomnye umuntu ongasebenzisa isiqungu kodwa kuya kwanguye akasatshini. Sabe uThixo ndizokhulula nabantu endibathindileyo. Ngoba ndizisa uThixo okhululayo. Awuthi umuntu usecaleni kwakho uyakhulula uthini. Nakule meme uphakakho indoda leli ibheke entshonalanga ekubheke empumalanga izazokhulula uthini. Nakule relationship yakho bayilayo izazokhulula uthini. Hallelujah! Yalungisa intente yomtshato kaNontlelele. Kwendlalwe i-red carpet njengesiqhelo. Bathi xa ukhala ingoma yongena kaNontleleleko nomyeni wakhe baqabele esitulweni abantu befuna ukumbona. Wathi xa ingena akabonakala ngoba wayigqunyiwe ngelineni elimhlophe. Ngoba lukanisa utshaba uthi kuzohleka ufike uThixo kwegumile. Ngoba uyasaduka uThixo simkhonzayo. Kodwa ule kusecaleni kwakho uyasoguma uThixo simkhonzayo. Ndingade ndiyone le nto bendiyithunywe ngutata uMajiji. Nkosi yami. Siyabulela. Yi-firstborn katata uMajiji Yeah. oyibhishophu yelibala. Yeah. Firstborn yakhe spiritual. Nkosi. Wonke umfundisi ozomnceda yilaa bhishophu uzolandela apha emva. Mandiyeke ke ndisathemba ke. Uthi yeka usathemba ke. Yeka singekabhuleki.